naye 48,60. Yona yenza flying champion bandeni esikandini yena wenza ubunzima obungu 48,65. 52,16. 52,10. 56,90. Yes. Yes. 55. Yes. 55.34 points. 55. Yes. Black and white. Ya siphinde salapha saselapha na last time ngoku siselapha sizokwenza laa nto besiyishiye phakathi last time baphinde basiphathela iFilipine nge-tray and ke ngoku nangoku lapha sagqitha ningoyiki kamnandi. Hayi senibonile kufayiti esisuka kuwo nalapha sizawukwenzela hlobo esenze ngalo. Ifayiti bendiyiprepara ngendlela erayithi ndisebenza bengakho mnandi but besiyazi iziphumo zazizawuphuma Friday nge-first. Yona ifight bendiyiprepare bibe khona uV12 neziparing partner bezizifuna napha kukhosha uBabes esiza neentwana zakhe. Ndiprepare for 4 months le fight because bikhe yapostpone but khange ngentshafe ndahlala ejim because ndakazi ukukhulu ndibekele uThixo oku kwangomso. Ndabulela enkosi balandeli bam, ndithembisa ukuthi balandeli bam ningoyiki nihlale nindithembile elaa hlobo. Nibonile apho ndisuka khona nokuzimisela kwam noba dedicated noba discipline kuyanceda, so ndiyaphumelela nakule. Enkosi kakhulu. Abalandeli bam bapromise into yoba xa bebukele phana bakwazi funeka bangaphoswa bathi funeka ithi qala ifight babe bewukele ngoba ndizothatha mntu ininzi. Round 2 round 1 yaphela la fight, andifuni uhamba xesha lide, andiyontangayo laa ntwana. Iintanga zam zezi ngathi ndisabone ngathi zisajikeleza zide zize straight kum but ke ndizilindile nazo. Right. After the fight ujongete? After the fight bendijonga uba nabanawo ukhoyo but ke ne-SA title ndiyayifuna la SA. Kangoba la SA yam, la SA andiyazi ngathi bahamba bedlala ngayo nje. Ngoku bendisava kuthiwa ise-vacant but ingathi bizodlalwa nguDumezweni noChemesi. Phaa kubo bobabini ndifuna iwina yabo izapha kum, ikhwaza phaa inyo lapha kum, ndikhona ndiredi.